Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Luka dvbùshà mòngkà 19 tut, 45 ciq kèní 49 ciq mòngkà zvng tashìlv́m wàí. Noqngø̀m tìng nø vrá tiqkvt dvshèrò we. Yesu nø noqngø̀m tìng nø vdòng svng gòngá mì nø weyv́ng dvrè nvmshìrì wv́nshìrì svng lúngpà ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshaq í we namaqí nø tøllv́m rì ang dv̄ngle í dvzv́l bǿshà a lòe. Tiqni nø tiqni Yesuí nø noqngø̀m tìng nø taq shvngøt nòe. Í we shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shà mvdò nvng bashà dvhø̀ taq shaqré shaqtvng mvdòí nø ang svng shvtlv́m tvrà láòe. Inìgø bashàrì shvngbe nø Yesu kà svng tā rvtnø ang svng shvtlv́m tvrà angmaqí lá mvlún nò. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, dèní yà mòngkà taqkèní kàngpè Yesuí noqngø̀m tìng nø dvshèrò we dvng taq nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt gø gvzá vchvk we dvng svng yà mòngkà taqkèní shvdúm we íe. Nøngmaq gvray bv̀nlì taq gvray shóngshø̀ng we gvray wv́mshì we dvng svng tiq lvpat shvngbe nø gvrayí øp we vdòng taq cv̀nlv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m dvpvt dèní kàngpè Yesuí nøngmaq svng ègoshà we íe. Nøngmaqò mvgvm màshvla we laqyà rì shvngbe kaq svng dvshèrò dv́ngí dø̄lòng svng nø nøngmaqí làngì nø gálòng vdòng taq cv̀nlv́m wàí wang dvshvt we íe. Shvngbe kaq svng oqà. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø ang svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkà muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Ang kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø ang svng nà toshì. Dvciq lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchv́ng jejú vtō lúnlá. vlvng rvtø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø v́m màdá ngí wá mvdaq we vyáshìlv́m vshvt mvtú taqkèní dvtit tvlē nø nònggùn zi mvyø̄e. Nv̀mlat tiq taq mvløt aq mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí cigarette mvløt tiqdv̀m aqshì lòng nø angwà rvtø̀ taqø cigarette mvløt 10 dv̀m aqshì lòng nvng vbónge wae. Vrá nø gingsa yoga gø yoyolcè bǿnsháò dang zì paqzí vdè rìí dvkv́m dang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vní taq nv̀mcìrì dvchv̄n dvnv́n v́m mvdaq we dang, v́mpà v́m dá ngí kí pv̀n nv̀mcìrì v́mshì lòng nø mvjò we laqyà tiq lòng gø íe wae. Jø̀ngjǿng v́mpà v́m dá ngí chàng nv̀mcì cø̀ì lòngí nø puqkè taq nv̀mbø̀ng bø̀n nø puqkè dvpvt svrelv́m rì bǿnsháòe. Wervt v́mpà v́m dá ngí rvtø̀ 30 mvnøt vlév́m mèpvng v́mshì nìnø téwa shvlae wa paqzí zi we v̄le. Shiqshàn tvrà taq paqzí vl we hoderì v́m maq cing mèrì taq nø kàshvbóng kí pv̀n tvlē chungmu vbóngshaq mø̀íni køm vbóngshaq kí pv̀n v́mlv́m tvlē zíò lòng svng yv́ng lúnshìe. Vshø̀m taq lvpetye aq vyáshìlv́m dang, lvpetye vchu chauq taq nø acid dvt mvme vbá nø welòng í nø v́mpà kvn taq vbá we protein dvtrì svng vgá mò nø v́mpà jøknga we taq gø vgámsháòe wae. Vbì taq v́mpà v́m dá ngí chàng juq dvchvt mø̀íni shvrø̀m shvyúmshì nø gwashì lòng nø puqkè cvyø̄rì svng bvløpkéò weí cvyø̄rì tvrà svng shøkésháo wa paqzí zi we v̄le. Pungwà taq v́m dá ngí chàng vtì zv́rshì lòng nø wv́r hí nvng tiqgóng shvngbe taq vl shvwi tvríshì lòng vháng nø puqkè shvnvng shvwi tvríshì dang taq yúmsháò rvt puqkèí shvlá wa bv̀nlì wá mvlú nò wa dvkv́me. Vchuq taq watwat tvrà dí mvdaq we dang, carvmàng shaqrérì nø v́mpà v́m dá ngí chàng kí pv̀n èvm mø̀íni hí mvl 200 èdi wa we kà vl yà ngì. Wekà nø mvjò we dang dèni paqzí vdèrì taqkèní shvdøngò dang yv́ng lúnshìe. Ang mvtú nø v́mpà v́m dá ngí chàng watwat di lòng nø puqá zásháò nø v́mpà kvn taq vbá we vhàraq cøplv́m rvt v́mpà jøkngò we taq vtuq vgámsháò we wae. V́mpà v́m dá ngí nv̄m wacè v́lràe wa kà nø mø̀í. Shiqshàn tvrà nvng vbóng vtuklv́m rvt v́m dá ngí yúm vtv̄ng 15 mvnøt dv́ngte ripma ràe wae. Mø̀íni nv̄m wacè angwà dø dí ràe wa paqzí zi we v̄le. Shvngøt taq mèyøpni v́mpà v́m dá ngí chàng vyv́rshì yøp lòng nø v́mpà shvlá wa jøknga mvlún nø puqkè yoga bínsháò we mvdv̀m cvyø̄rì kaq svng gø yogarì gúngsháò we wa paqzí zi we v̄le. Lv̀ngdø̀m vshvt taq mv̄nshì we wá mvdaq vpǿì we pèmè nvmchvng maq mèmv̄nshì we vsvng kaq 2 na yi rvzé dv́ngte v́mpà èvm. Mø̀í nìnø dvjù dvjà mvkvng we, mø̀í nìnø dvchv̄n dvnv́n nvrø̀m narshì nø gø̀nshaq vmv́ngsháòe wa paqzí zi we mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì, lv̀ngdø̀m angni svng dvtur mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀, vzø̀nglv́m wawa dèni dèyà bø̀nbung mvnshì. Nvng dø zv́m tø̄ ràì. Kàó Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ò dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì. Pvlacè nø vnà dø jòng wáshàì. Kv́m dvcà svng shøtdøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvng nøngmaq shvngbe mèvgwashì í rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnvng vshì ròe la angní yuràí nà nø nashà. Kàng Yesu ò dvbù shvngkà svng vyvp vpò dø dvshvngshø̀rì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúng íe. Antichrist ò dvzv́rshø̀rì. Nònggùn kàng ráì pvlacè nø vngà dø jòng wáshàì. Kvm nø svng shøtdøng mòngkà vdóng. Kàngpè vzòng nvng nøngmaq shvngbe mèvgwashì í rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnvng vshì ròe la angní yuràí nà nø nashà. Kàngpè vzòng nvng nøngmaq shvngbe mèvgwashì í rvgaq laya rvgaq bv̀nlì. Shvlē bvnvng vshì ròe la angní yuràí nà nø nashà. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvle shvngkà svng tashìlvm wàí. Kristu tùng taqkèní vpǿì we pèmè nvmchvng maq. Dèni taq nø angcì angkang maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyǿnge. Angcì angkang maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkàng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taqkèní shøngshí shǿngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angcì angkang maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp zìv́m zìaq rà we angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we zìv́m aq dvrè rì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taqkèní vdèò angcì angkang maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ng kèní pazí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angcì angkang maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welùng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlùng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrá oqà wa nøt vshøp dvzv́rra we gø íe. Angcì angkang maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcharì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wani íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvngrì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøtrì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsha a rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angcì angkàng maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angcì angkàng maq svng dvgùng shvring we angni svng American móngdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Weni svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tév̄m we vdèò angpè angmè angcì angkàng maq svng dvgùng shvring shalv́m angmaq svng mvkoqlv́m dvzø̀m dvziqlv́m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlòng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angcì angkàng maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zí kà ayv́ng nà ròe. Shvngbe svng oqà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá.